flowdebarrio.net. En Moca, una joven de 27 años se suicidó disparándose en la cabeza luego de llegar del sepelio de su madre, quien se quitó la vida la madrugada del domingo de la misma manera. Su mamá, pensando que era culpable. Su mamá. Ay, Dios mío. Ay. Ay, porque papá, ya tuvo una hija afuera, ya hace 15, 16 años de eso, ya hace mucho de grande. Ay, yo ya la conocía también, la muchacha, ya. Lo único que me dijo, papi, ven. Ven, porque yo sé que tú cuidas a los niños bien. Ven, que me va a matar. Josefina Perdomo Diplán le decía a su esposo, el cual estaba descansando, que ella se iba a matar y luego de llegar del sepelio cometió el hecho. Los familiares de hoy, de la fallecida, dicen que esta se sentía culpable por la muerte de su madre, quien decidió quitarse la vida porque los vecinos le contaron que su esposo tenía una hija fuera del matrimonio. La joven dejó en la orfandad a tres menores, teniendo el mayor 10 años de edad. Flowdebarrio.net.